Ulo bwkrajwk bai maya khaijaknai bwkra bwkrajwk bai kolom twi khaijak. Hwnkhe kukhi rok joto nukjagwi tongo. Oxygen kwbang sotonma nana. Wngwi ko naigwna. Chicken ni eta. Hello bayarok, jotono no lamsogo ani vlog o. Tabuk hinkhe ang bai ani husband Agartala o thangna nai tongo. Tamni bagwi hinkhe, khwna hinkhe chini first convocation MBB University o. Ang khe to Library Science Department ni, hinkhe khwna no chini first time MBB University o convocation wngna thang tongo, waisa phano wngya kho. Hinkhe chwng paimani hinkhe to 2022 o paikha, hai phano khwna si rwnai hinkhe ba, obviously first time rwmani ba jotono attend khaina muchungnai haiya da, aboni bagwi ang bo apply khai rwkha. Hinkhe tini hinkhe ID card, utoriya amorok ma nanai, hinkhe khwna khe abono chwng rwui ma thangsinai ta, tam sanai risa hai. Abo chwng age rogo nukmani kaisa convocation phuru hinkhe gown kosom rok chumui cap rok kosom thubui bwswk naithotok khe nukmani, tabuk khe amo haiya swlai paikha. Ang nukmani ani dol rok ICFAI University o borokni aro bo hai kheno swlaijak, hinkhe tabuk chini MBB University o taklai rwna thangmani, abono maybe rwano hinwi ang kha khaio, utoriya hinwi ang net o search khai naimani, amo hai risa hai type ni si phaibaio, sle sle hai type ni ta ri. Hinkhe ang kisa phano aram nangjakliya abo nugwi, bwkha tamo jani hai wng thangkha, aswk chwrai phuru ni simi kaisa imang tongmani, kosom chumui, kosom tupi thubui, cap thubui, amo hai khe kaisa photo rok bujakna muchungmani, amo se kok kwrwi hai phano, rwya phano kok kwrwi, abo to jorani loge loge swlaijak thango jotono, chwng abono accept ma khainai. Hinkhe aboni bisi kok kwbang saliya, chwng tabuk Agartala thangnai, hinkhe thangwi nai ID card rok oborok namani pore hinkhe ani dolni aro tongnai tini, tei khwna bo chwng tongnai. Ani dol rok bai bo malai twi khatang sok ang khe ba tei chwng bo tini thango, tei bo phaio, khwna thangna nangnai hinkhe bar bar thangnani phainani ongna nangoni bagwi chwng tini tongnai, khwna bo tongnai hinkhe abono norok loge rwui paithak jora nai tongdi. O tei kaisa kok iko, obo hinkhe mwnai khoroksa silver play button chini dogano swnam rwmani hinkhe obo bono phaina phaidi Khumulwngo hinwi samani se, boni jora kwrwi norok jephuru phai aphuru rwphaidi hinwi sa, wngkhe ba chwng tabuk thangsa sakno jora mansajak twlang rwinai, hinkhe abo yapharma bo nangno phunukgano twlang rwimani. So paithak jora loge rwi nai tongdi. Hinkhe bayarok chwng tabuk ongkhor laikha, chwng Uber book khlai rwjak, ko lama bwskango sokpai twi twi wngkha. No, boro sokpai kaisa? Sokpaijak, swijol de. Sokpaijak da? Hinkhe direct motor stand jorani book khai rwjak. Yang phaidi hin sari. U koro. U koro sokpaijak phu. Auto da? O, i kono hun kang. Yang phaidi hinwi sa di. Bo lama siya, yang go thangwi bachai tongkha ta, ai bathak tongkha. Sabo satong garo, i koto. Ayang khe bo Madhobni phaio, hwnkhe yango hwnkhe Dukmali. Kolomani. Tongari, tongari. Ani. Konai di, 9:35. 9:35 nangwi tongo. Ongkhor de. Iko obo na de. Khalangkha. Kuchuk saka o. Biyang tei abo lama hin. Biyang tei lama. Iko o jaga se tongo bo. O building da. Oro da? Oma, oro de tongjak chini madam. Siri kasanani salary hwnwi tei khoroksa ani dol nang thangya tongmani da, oro hai hai siri. Wah, bisi swkang swkang sokya. Buko. Iko. Naidi chini oro tamo. Hilikjak suka ma phano ang. Iko obo khe ri bwkhang bwtwi tongkha nai nini bwkhang. Gari thangmani bo lama rok suka okhlai chamani 30, 40 minute ni lama o se ang aswk khe koto kwbaliya, haiphano kwbati jeba hinwi. Hello, madam. Bapre, video khlai. Zoom khai se mwkhang, mwkhang zoom khai se pura. Exam ni banta, tamo? Biyang thangsa malik, malkin. Kharjak. Chuki tola rogo de wngkha no. Oi, chuki tola. Haibo, haibo aram nang bole bono nomor sing sing phaila. Bag rok tongna pok thangkhe. Bini oro khub tola tola tong jaga no. Yang khe pura ekdom tam jani hai wng tong. Ani dress bai matching de wngkha nai gidi. Mwchang kha. I tam jani kwlai. Ko asol malik no tabuk se entry khai phunuk sinai. Yang naisidi. Chwng khoroknwi hinkhe. Iko, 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 iko. Iko. Oh, hello. Naisidi. Ulo bwkrajwk bai maya khaijaknai bwkra, bwkrajwk bai kolom twi khaijak. Sade. Eko nokha side. Bono oro, bono oro sopaisi gari thangma ham thangsi o. Iko naisidi, naisidi. Bono khaila, bono khaila. Bono khaide. Nokhoro nai tongo. Bukung, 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 bukung. Borok bang sukha. Oi, nokhor de. Bo khe lachijago. Bo hinkhe aswk video rok kana muchung jakya naidi. Bo hai khe pornai jat bo. Bo pornai jat. Eko, boni bagwi. Bwsap bwsap ma tu nai baidi. Bai rok. Bahan de. Chwng dukan ni print khai ma twi khai boni banta. O ama, baksa pai ya, ono nwng bo din kaham o pori bai nai. Oro da, oro da, oi nwng bahai khe twi nai salak no. Hello. Iko, hapi tong kha. Iko. Nwng ya. Ang dara rok phano tongkhe pingkhe no bajwi swnam mankha mo. Naila bo bwswk kaham khe caring khai bag rok twiwi. Ang dara phano tongkha khe ang bajwi swnam paikha mo. Nwng da. Iko. Ik phaikha nini iko. Iko. Silver play button malik. Bahai nangjakha, saka de. Ha? Kaham nangjakha na? Bahai tong? Kaham no. Nini mung Dipu de, kamo? Dipu Murasing. Dipu. Ang khe chini school o no abai pori mani. Bo. Chwng eto phuru khe borok 12 bo ta. Hwnkhe 12 bo kasa borok to bai malai liya. Twiwandal para biyang bwkhak. Twiwandal hwnkhe bazar gana ro. Bazar gana na? Tabuk khe tamo khlai nang oro? Ang khe ro dara chakri khlai kha. Dara ni bara tong. Pori de tong. Ang pori pharmacy o admission kha ta. Oro. Ayang milestone o, ori ko. Finally, ani dol bai malai bai kha. Siniya. Dekho, dekho, dekho. Hello. Koijon sopai kha oro? 10:30 tan sopai kha, position o mani. Oh, chwngbo sopai kha, pingki naro bathangna bagwi se. Oi, bisingo allow kwrwi hinwi mobile rok. Abo pola sale talangwi nainai. To ani oro, oro. Nini ba jagan. 358. Andar si bwlai bisingo. I card mankha. Mare nini khe kani dina kha. Ang khe to phaimani loge loge no ID card nawi nakha, hinkhe tabuk jara manya rok hinkhe nawi tongo. Nabaimani yagulo hinkhe no chwngno hall number 2 o rwi rohorjakha, janija seat number o achuknani bagwi, hinkhe ani seat number hinkhe to 358, Kei kobo hinkhe mwnai Sumita, bo bo haino phaijak. Hinkhe abono tabuk jani ja naituklai tongo, seat number thepajak o. Hinkhe iko khwnani bagwi rehearsal choli tongo. University, from English department, Sri Sanjoy Devnath in Master of Science, Applied Mathematics. Rehearsal paimani yagulo chwngno teibo haino hai hall number 1 o rwi rohorjakha utoriya nanani bagwi. Abo naikha, iko mankha. Khwna hinkhe obo twi phaijak khwnai ta hinkhe tabuk chamung mannai oro nanani thang tongo chamung. Buikhe iko chalai tongkha. Bui baksa baksa hinkhe to iko nawi se ongkhorlai tongkha. Hinkhe chwng khe to mare bai kwnwi se chini dol Pinky song, Sonia song biyang jan thangbaikha, borokno bo naitugwi tongo, naitugwi manya wng tongkha. Tamni hinkhe chwng borok bai ekoi ma achukliya, jani jani seat number thepajak tongo, aro se kwchal kwchal khe ma achukkha hinkhe ba chwng borok bai ongkhorlai phuru bo soman wngliya, hoito borok chini se swkang phano ongkhor kwna, wngya khe chini se ulo rogo de ongkhorwi tongkha, naitugwi tongo. Hinkhe abono tabuk line o bachaui nalaikha mare bai khoroknwi khe, hinkhe obo khe photo session khwnani bagwi first convocation. Hinkhe iko ang bo mankha. Iko. Tarak da? Dekhi kita kita ase. Oh. Chicken ni eta? Oh, chicken, chicken. Chicken ni songbo. Chabaimani yagulo nogo thangnani jorao dara khoroksa bai malai rwo suddenly. Obo wngkha Da Suken. Bo bai sinilaimani hinkhe to 2018 rokni simi wngkha na. Hai phano chwng bo bai face to face malaijakya, tini se malaio, malaiwi belaino kha tongthokha. Hinkhe tabuk khe chwng nogo thanglainani bagwi ongkhorlaikha. Hinkhe tabuk nogo to first thangya, chwng mall o thanglainai Vishal o. Hinkhe o khoroknwi rok wngkha Vaishali and Jasmine. Belaino borok bwrwi naithok naithok. Hinkhe abo to mai mi thore thoka sagari. Mai wi da. Bang, bang. O khlai tabuk no. Ani buku gana yok bai aswk kharap ya tobo. Chale drop. Tabuk khe ongkhorlaikha, kisa kisa watwi bo khere khere phai tongo. Hinkhe abono hablai naigrana tini tamo jani manno. Obo kaisa pink color ani mokolo kwlaikha. Palazzo. Bahai ong. Ha? Tamo kisa naithok ya. Thik no. O palazzo tongo. Dupatta khe kwrwi ta. Omo kaisa kuphur. Omo norok sabaigadi friends song. O kuphur bai de mwchang naki iko pink color ang kaisa nainai iko pink color. Pink color bai mwchang kugo. Ha? Pink color bai mwchang kugo. O kuphur o pink de naithok naki o kuphur. Ang confuse, totally confuse o tongo. Hinkhe mare hinkhe to omo na sinai. Bo omo na sinai ko. Hinkhe ang bo ta confuse wng tongo, obo nanai obo. Hinkhe tabuk khe chwng mall ni ongkhorwi phaiwi chicken lollipop paina nai tongo. Ani mare bo hinkhe Pinky ni aro thangkha tei ang bai ani husband hinkhe tabuk ani dol Kripa ni aro thunani thangnai. So finally tabuk khe sokpaikha chwng ani friend Kripa ni rent o. Hinkhe bo bai boni mwnai hinkhe hati khlainani thangnani bagwi ready wnglai tonglaio. Iko naidi, fridge bisingni si perfume tikhlai phulwi tongo. Hinkhe ang bai ani husband hinkhe to tini onek lengjak. Phungo chwng 8ta rokni simi ni nogo ready wngmani. Hinkhe ongkhorlaikhana 9:30 rokni simi. Hinkhe haikhe khaino Pinky ni aro manwi rok tonwi kha chwng Agartala sogwiwi. Hinkhe aboni yagulo khe Rabindra Bhavan thangkha, aboni yagulo kiphil twi mall o kisa hablai tikha, berai lai tikha. Aboni yagulo hinkhe tei waisa haino hai Pinky ni aro je manwi kabui phaimani chini bag rok abono habwi twi phaikha. Hinkhe tabuk se chwng borokni rent o sokpaio. Hinkhe abono tini mar kheno lengsokha. Khasiko tabuk. Nono mwkhang tisaya wngya. O video dekhai to. Hai mwkhang bo tisare ta tam kori ano simi. Hai de, oi ang kong bo tang di sini mo tang. Tei khoroksa. Teisa phunukla do. Teisa phunuk de. Hai mwkhang phunuk di ta. Wasala zoom khai ba. Wa, no nini sita. Ekdom masa khar kai. Nini sita pura bak bak kai dong ha. Sita ba didi, mo nai na ba bothrai bahai khe thai tong khoro kotor. Ndi ko nai gana. O sita bara se nok ganan se nini ingko. Jamai. Prediction khairkha. Nok gana se. Mohon buk paro o seng khna. Himwi thangmanai jat hingke saro. Hamjwk thampra rok himlai thanglai lai. Tom tom na lai tom tom. Nok gana hwnkhe wngkha rwimani le mayung rwina na hamani le mayung. Mai yo himwi thanai. Amo tabuk keboni oro wngya kho. Anaro nongnai himwi hamjwk thangmani jat. Gana ni bagwi hinde. Himwi thangmani onek chol pai thangkha. Abo bwrwi khaijak. Tai waisa repeat. Tai waisa repeat khlai na. Tabuk age bo je lai thangjak kwtal khaikhe si. Hai phano. Abo ya tabuk wngkha se korai rok bai se than nang. Tripura o ta kon masa sobrai ta thang thanai. Chwng khe lengjak, last khlaijak ang ekdom. Ang hin sadi chwng ya. Chwng lengjak ya amtwi. Hai de na. Hai, nung khe lengya ta kono. Chwng lengya. Ke da kon ang no hinjinai, ang lengmani yakuro ani bai thangnai ga pura. Mama aisa mogol bo roast tibra phul na harbo. Ya, soba ang buko tuku phuro se abo. Tuku phuro. Tuku phuro ke mogol bo ma phul hai da. Ihi, kaphai tong rukha. Ke ang twi rok tuku bai tak rok kai tongo, hingke abo khe ani to. Chin bwsago khe anti leng dajak. Bo khe mai song tongo, tei khoroksa tongo bani kwchwi. Hingke chin sago hingke kai antivirus dajak hai anti leng dajak leng ya jak. Anti leng software kwrwi borok. Lengjak bai ta na. Fuse song kha, fuse, fuse, fuse ang. Tamoni sanai. Tabuk sa aswk sa muitu manjak rwkha na bo. Flashlight rok hai khe tesa thonai rok hai mwnwi ya muchung ya diba. Nini bukung bisingni wngkha tamjani kwchwng nuhur tongkha pura. O ma. Wa khai ani bukung bara. Sajung sajung goi sina ka aile. Bela hai khe no bukung siroro khe hayang ma buka hai kholopjagwi tongo. Ani obo barani bagwi bisingo poriskar khe tongya hinkhe. Ses obo ba nungnai thung joto nugwi tongnai kongraini somoyo hinkhe kungkhi rok joto nukjagwi tongo. Oxygen kwbang sochonma nana bwlam pipe kotor. Barani bagwi ne. Pipe kotor bwlam. Kubuni ani phano, ani phano hayang tela amsok. Hingke lok tela. Pheng pheng tong ham ta hana teibo kongrai maja khai sosong. Hinkhe bayarok tabuk khe chwng horni mai chalai sinai. Khwna teibo haino hai phung aisiri siri bachaui ready wngnani nango ano. Tini kisa dak twi se ma thunai. Koyang hairok wngna nang tei pho camera chak khe. Hinkhe abono tei o video no aswk pholok glak. Aswk sal kudukmani yagulo malai laimani kok rok kisa salai enjoy khlai mai chalai grana. Hinkhe yango khe tongo ani dol Kripani bini mwnai khe borok movie nailai twtwi si mai chalainai pho iko naidi. Mai chalai twtwi film nainai pho. Kono kwcharo ludu thwngma khe tonlai. Egen dondi. So, jotono no hor kaham puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi.